Cene en ma nongo gimiyo ni ca mukene nongo pe covering ga weng ma nongo in imito pi campaign ma megi. Ma eni olo to ca mukene cwalo in bene paka wang ingwinyo jebani kekeni bene iwot iye. Eyo, nyo kadi wa mega bene. Ci ca mukene gwok bene cwali loan, ca mukene gwok bene cwali i limo adena. Ci ka kenyo en aye nongo koni weko dong wapenye ni gwok koni ka in ia ma lwak oketo gen i komi ma in icito atir malo dong ma itye i paliamen, gwok pe koni dok kong icako neno lok me recovering jami ma in irwenyogi i kare me kampen-ni. Ber, an apwoyo tutwal. Pud watye ka medde anyim kun nongo watye ka medde ki peny ma megwa bot dano ma tye kombeddi i bar man me leyo kaka lyelli Honourable Jacob Olanya ma en kwo ni obirweny. Cik me Uganda ye ni omyero kitim by election ci man en omiyo gin ma tye ka timme. Dong kombeddi eni Honourable an atye ka mito pien man ingeyo ka onongo dong con ibedo Honourable igak Honourable ko? Yes so ka dong an atye ka tic ka pe dok ngat ma tye nenowa kenyo obed gwok ki agwenya gwenya wic mo man pud Honourable pien obedo MP. An amiti an apeny in angeyo ni pol kare in kobedo itye i nup ma Party bene ca mukene pe katti ki cente o ma covering campaign ni o weng kakare. Aa, lok ka ma nongo cente iye mot pi lok pa lwak. Lwak myero ginen ni an atye ka wot pe wa i kin gang kun jo ma jalle dwong ata ma gimiyo kony. Co pe aromo waco ki jo ma tye ka neno TV cawa ni aa atye ka nongo kony ki bot ngedi atye ka nongo kit wa wun ka mo tye i pika mo en kit ma kampen bedo kwede pien kampen pe mega ngat acel keken pat aye pat bene oneno ka giromo tyelo kore calo gubedo gin tye ka poko ticat ineno ticat ma watye ka poko ni wapoko aryo weng me ka poto president wa mega pien poto bene miti gin bene ginen ni gitye i bar co meno contribution ma party tye ka mine cal ka party owaco a wek watyel kori ki medo wel cal gine ci cako kipenyo bene cal tye ka romo awaco a pe oromo but moro weng omedi meno nongo party tye ka tyelo kori an bene ka ma aromo tyelone atyelo. Ci enoni pe lok ma kicwalo i redio nyo i TV. Ok, ber angeyo ni eni kadi ka ce ineno gwok koni pe bikato kede pien ingeyo ca mukene gwok lapeny bed ti a eni ni obalo cene ne tutwal i kampen ne. Ka waci a jal omiya million 50 i kampen gwok ibino dee ingut wegi woko. In eni financing an kimaka abedo i buc mwaka acel ki nucu. I lok acoka ni a tye ka miyo kony cente ki kony. Treason search mwaka alip aryo ki aryo munu gin acel ma myero ka wun litino pe wungeyo nongo atye i tic Wiya po. atye ka tic i URA assistant commissioner Kimaka kicwala abedo i buc mwaka acel ki nucu ni an atye ka miyo cente ki kony ci koni ka an awaco ni in bene itye ka miya cente me lweny i kom gamente pe dok lworo bedo i opposition ba ci gwok iwor ibino dek nguti. Ka calo i en ma onongo nup en atye ka gwoko nyo koni miyo cene ni ange gamente pe romo cito ka deyo nup. Cik ye lunup me miyo cene ento cene mukene ma a ki bot dano macalo wun gini nyo organization mogo mapat gamente ka akuna atucu gin yelo ento party eni ye me financing nyo me miyo cene bot candidate ma megi mucik me constitution ma ye. Ber, ci man dong bene dwokowa en i lapeny ma mega ma onongo an atye ka mito penye-ni, pien ni an bene onongo pe dok atye ka mito ni angagi kikome ma tye ka mini cente. Ento angeyo ni ca mukene nup nongo tye ka miyo cente gwoko nyo tye ka tyelo kori kit lok me kampen ma megi. Ento cente en ma nongo gimiyo-ni ca mukene nongo pe covering ga weng ma nongo in imito pi kampen ma megi. Ma eni olo to ca mukene cwalo in bene. Paka wang ingwinyo jebani kekeni bene iwot iye. Eyo, nyo kadi wa mega bene. Ci ca mukene gwok bene cwali lon, ca mukene gwok bene cwali i lim adena. Ci ka kenyo en aye nongo koni weko dong wapenye ni gwok koni ka in ia ma lwak oketo gen i komi ma in icito atir malo dong ma itye i paliamen gwok pe koni dok kong icako neno lok me recovering jami ma in irwenyogi i kare me kampen-ni. Mono pe kilwongo ni jami murweny, kilwongo ni cente ma in iketo i investment. Iwinyo? Ka an cente ma atiyo kwede kit ma Nubu otiyo kwede, wan watye ka coyone ki kore kore. Ngeto omiya kony, ngeto omiya kony, cente eno tye i record ma mega ki i cwinya bene tye. Kit in ipika mo me alip acel keken onyo imiya ayito bodaboda. Mono onongo kony onyo ipika mo acito akampen i nino acel mono onongo ngat omiyi kony kong iketi calo lawor jo me tedo catering group iwaco ni wan nino ducu watero dano alip miya aryo ki pyerabic ento wan pe watye i nup keliwa pe cabun ki ngo ma watye tira alip miya acel nyuto balanc care mudonge mudong dong a contribution cene ma gin dong otyelo ki kora so lakit jo ni eno ni ka kono an atye i parliament aneno kit ma myero abin acel korgi ki mogo pe iwaco culo banya ento in dong ibino nongo peko gubedo tye ki ngo aa curia wa dong otucu so awilo amedo curia eh nongo dong atye i parliament eh so kit eno ni an pe abiwaco ni cente ni weng dong tye oa i bota myero kadi abed ka camone pe dong adwok meno gilwongo ni investment pe politik ba pe bene ka pe in latiro cente kit an atye latiro cente ni pe ingeyo ka aa ki iye weng eh kit ma myero ipwo ki dano eh ma okonyi eh pe mukene konyi ki tam ibiculo nining ngat okonyi ki tam maber so konyi ki tam en aye nino ma dong in itye i palament kunu bene gwok inongo nino wa kong icito ka cam me otyeno nyo ilwongo ni dina eh icito cam dok oboko lok aa gik wa tammi ma ceng ca imine tin dong onyako nyige kit ma dano kwo ki in ento lim ni aa kong dong adwok lima pe dwokke weng mukene ki kite ne abolo lok kom lutelo-ni mogo dong gikwano i wel lim ento ka dong odok i dog tic pe abidwoko ma lim dong acito awinyo pekogi ma tye kit ma dong abolo ni ka gin owaco aa curia wa dong pe ladit dong dong tero dong otuco myero jami me ticgi gimed nyo gico jami mabeco weng nyo giwilogi ki mutoka mo matitidi ma dong gin pe ka dong cwalo jamigi ka tedo pe dok giye i wic aromo wilogi pickup mo matitidi cwalogi eno wun dong wukonye kwede en kit aye dwoko ber ma ngat mo ocontribute i kare ma in itye i kampen kwede. Ber tutwal. Man bene dong atye ka kelowa cocok i agikkine. Ka dong atye ki lapeny bene ma pud amito apeny in ma lukke i lok me security. Kombeddi dong ka dong gin ma watye ka nenone ma pud dong pe tye maber tutwal ka odok i lok me security, watye ka neno cocok i kumalo me Uganda ni kaka weng dano pe tye ka nongo kwo mayot nicakke i kit lok me kwo ma tye ka timme i kin piny. Ma ca mukene bene en lutino ma megwa ma nongo a ki i gangi ma megwa en aye gitye ka timo gin enoni kombeddi dong kilwongogi ni agur gitye dwong i kin piny ma in inongo ni gin ki dyewor-ni gilokke ca mukene gicako en in ngat moni ma nongo bene kingeyi ca mukene ni gwoko nyo en dok kikwanyo jami ki bote cim cene. Onyo gwok ca mukene bene aneno wa to bene obedo tye iye ma ca mukene gibako dano ki pala gigoyo tok dano. In yubbi i lok me security ma neno lokke enoni tye nining? Ada, ingeyo i te cik me lobowa, lok me security tye bot gamente ma tye i loc. Ka kono adoko memba me palament, Angeyo ni meno en lok ma myero wan waket i cing gamente. Amito waco ni lok kom insecurity pe tye botwa kany keken, oromo Uganda weng. Pien gamente ni oweko bulu. Ata. Kit ikwat i owa makerre, kit igik i kilaci abicel nyo kilaci angwen, gin ma myero bulu-ni kitim peke. Ento myero ikwo. Meno cik pa Lubanga. Lubanga owaco myero in ikwo. Dong en waco akwo nining? So tero bulu ka timo gin mo keken wek ikwo. Ineno? En peko ma wan watye kwede en aye gamente-ni pe omiyo bulu kero me nongo yo kwo. So ka dong gamente ma megi iketo i loc ibwologi bene dong pe yeni ni ikwo itimo ngo? Pe tye i kin gang mogo ate jo mogo mukene ma giwakke ni gitye i movement en ineno bene pole ka in ibedo ka neno statistic pole kicito iyako en jo atye aber-ri pe en gin tye ki yo me toto en lim ma a ki bot gamente. Pe lacat calo in kacel iyako pe gin cito yako en jo atye aber-ri ma gitamo ni gin tye ki yogi mo lwitgi mo i bot gamente-ni pe gin aye kobedo tye maber ci dong jo ma pe tye maber dong neno marac ento kit ma awinyo an atye ka bedo waco kobedo i kampen ceng ca ka awaco i twenty mwaka alip aryo ki apar pyeraucel awaco ka dong wunen dong odoko tek tutwal wudok i puya. An atye ka bedo ki dul ma wabia wilo coyo i wel aber. Nongo mere kilo bene awaco wi wa wel kite gibolo katala i caro kunu kilwongo ni katala pyerangwen. Katala pyerangwen ka ipuro ka idoyo maber con ocek pe nongi kilo manok kato kilo alip acel. Ineno, wiye wa nongo nyette. En kodi nongo en jo mudino ki jo mukworo, jo odoyo ki ngo gin nongo duku cenene piny. Ento wa kili milion adek. Ber, Acopo pe lok abulu-ni ba, pe lok ayot. Kobedo iweko giwaco in kong dok idonyo i pati ka bulu pingo? Awaco an ami tam. Ka Yoweri tye ki lami tamme ma romo miya ki wiye, an ami tam ki Cagulanyi ki Bobi Wine. Ludito myero ibed i kin bulu kit wa i wang oo ludito myero ibed tye ma tito bulu ngo ma myero kitim. Ka bulu moro miti gin ibed maber gubed ayubo tuku ma ilwongo ni gala pe nino peke. Ber ange ni bitita eni ento wabicito i yweyo matitidi ka wadwogo cucut. Apwoyo.